Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois e bësse méi genee un. Wat hu mer scho gemaach? Lektioun 1, d'Famill, Lektioun 2, de Kierper, Lektioun 3, d'Faarwen an d'Kleeder, Lektioun 4, hunn a sinn, Lektioun 5, iessen an drénken, Lektioun 6, Zifferen an Zuelen, Lektioun 7, d'Deeg, d'Méint an d'Auerzäit. An haut maache mer elo d'Lektioun 8, De Géigendeel. Da kucke mer eis dat emol un. Lektioun Nummer 8, wou bass de? Ah, do. Okay. Klappt alles mam Toun? Ja. Maan ech bësse méi grouss. Sou, nach méi grouss. Oh, dat do ass awer ganz grouss. Lektioun 8, De Géigendeel. E groussen Hond, e klengen Hond. Eng schéi Stad, eng elle Stad. En déckt Buch, en dënnt Buch. En deiere Computer, e bëllege Computer. E staarke Grupp, e schwaache Grupp, en intelligent Déier, en dommt Déier, e séieren Zuch, e luesen Zuch, e gudde Mënsch, e béise Mënsch, e räicht Meedchen, en aarmt Meedchen, en einfachen Exercice, E schwéieren Exercice, eng breet Strooss, eng schmuel Strooss, e laange Wee, e kuerze Wee, eng Persoun mat Kleeder, eng plakeg Persoun, hatt oder si ass hongereg, hien ass sat, E staarkt Déier, e schwaacht Déier. E sympatheschen Aarbechtskolleeg, e verhaassten Aarbechtskolleeg, dat kritt elo zwéi e. Eng liddereg Schülerin, eng fläisseg Schülerin, eng jonk Kaz, eng al Kaz, en harmlosen Hond, en aggressiven Hond, en dréchent Handduch, e fiicht Handduch, eng spannend Geschicht, eng langweileg Geschicht, e witzegt Buch, en trauregt Buch, e krankt Kand, e gesond Kand. Kënnt do nach eppes? Ee Momentchen. Sou. Jo, déi wichteg Wierder, dat maache mer dann d'nächste Kéier. Äh, voilà, dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.